Lake ilitum kok ethekpiklo, lapen alangliphan ta ilitum ta cherap un pame nangpo, kurusar pen ilitum arnam arni kadokave ilitum kaita klem pon rappetlo, lasi non ilitum abang lason thangthang ahemtun Karbi Anglong pu arta pen Surjya Rongphar pen ta pen nangrapsi itum kongchin kedam-etlo, haladak abangke nangchetongdun vekji aphan pini pen pajum menglo, tang-etlo, kongchin hadak kangtui abangke kadokave Karbi Anglong kurusar si chehangpo. Lasi non pen pajum menglo, lasi itum kadokave kurusar atum ta itum ning isi pen alangliphan cherapdun verji, Team Karbi Anglong aphan kacherapdun verji aphan hem hem arnam pen chenglok ilitum kadokave kacherapdunji aphan kurusar atum. To neli lam jaije aphrang aphrang hem hem arnam oi, oi puthe, oi pithe, oi suamthe, oi suaithe, oi nengthe, oi nithe, hem hem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Rasinja arnam. Lasi pini KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei laso asai hem kangpu. Laso kangpu along nangkachetongdun, ilitum kachinghon-ai, ning kachethe-ai. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Nihang Nyishi Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao arat atum aning kehang ajir dingklui pen kachesong, halaso kachesong ke Bharat aron along kachari along ketok dak. Hemprek nangpivek nangji pu. Alangli MP manme ako rat achatai along kedam. Nephan ahirjume nangpidun. Nangtum nangcherap chetongdun pulote, pidong arjan along vote nangpipe nangpehai pulote, kechengsi hem kangthir mate parliament along neli kaligeji asai angdeng ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum aning kehang ajir dingklui pen kachesong. Se kechak apot chu kedamtang parliament along alangli pherere pin pen arjap thip pen nujok kithir ason, harlong kithir ason arjap thip pen alangli Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP kedo-an, opposition ruling kedo-an athengno Hemprek aputhak arjap thip pen lam kaningje hai abangphu MP ilitum kachinghon-ai Amarsing Tisso kehai ilitum kadokave ta ilitum hingke. Lapen ke pini ilitum along mate ilitum ning kachethe Karbi Kurusar Chingrum Amei tiripi ameiphu Dhonsing Teron akehai lapen konchunbang Welson Tisso akehai kurusar lapen anparta Agriculture Board a Chairman Mohon Tisso akehai pen chenglok dak kurusar akehai kedo-an lapen ke dak nangkachetongdun ilitum klemrappet hirjume nangpidun mate ilitum along jakong horang nangpidun kedo-an arat atum aphan lapen ke pu Ward Commissioner Rengka Teronpi akehai pi ta do, lasi nangtum aphan kadokave aphan aphrangsi neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Longle chiripho pulo, chiripho ane nangpipe ta netum langpho dak netum ta Karbi Anglong Autonomous Council pen dak Karbi Bhavan mate Karbi Hemtumpi laso kekimji aphan netum dak longle kerai do, kepitang do, allotment kepitang do. Lapen ahin dolo pulote nangtum aphan ke akekom nai ta chiri isi abang ke netum nangpiponpo. Lapen ke moher pada longle kehang dolang nani lake Inglong Kiri, non EM akehai in charge lo mate MP akehai, alangliphan neli hudai alangli klemponji aphan chesingpo, nelitum bor-iponpo pusi nangtum aphan pangdak. nangkehai ponlo. Lasi Karbi Kurusar Chingrum Amei asai tin tame MP akehai pen chenglok, neli pen chenglok, Team Karbi Anglong tame nangtum along isivet a-team lo.